¿Cómo dirías en inglés matar dos pájaros de un solo tiro? Mamá, ¿qué estás haciendo aquí? Quería asegurarme de que recuerdes que creo que tu trabajo es estúpido. Simpson, ya pensé en un castigo. Bart te acompañará a la parada de autobús. Mataré dos pájaros de un tiro. Now kill two birds with one stone. Now kill two birds with one stone. Now kill two birds with one stone. En inglés, este refrán se dice matar dos pájaros con una sola piedra. To kill two birds with one stone. La palabra kill significa matar y la palabra stone significa piedra. Now kill two birds with one stone. First time a worm ever killed a bird. Sígueme para más.